ro Hangsapara relief camp wo. Khe main issue brao phaimo chung joto si ou, resettlement dai khui khui khe ye chung pho normal life wo tong ani man bo panda wo. Khe chung joto simo dei 16 January 2020 yo chung agreement sign khe ha. Khe skang no chung Mizoram brouh no, Mizoram thanng ni ma hing no joto chung khaphang jugal ye, Mizoram wo se chung chini life no start khe ye aro se chung tong nai. Are hing chung joto khaphang choungmo no, bo se 16 January 2020 ni ching yo khe chung le Tripura brouh se ong thanng ha. Khe chung Tripura brouh ongmo ni khui ye tre Hamsapara relief camp pho, Khakchang pho, Kaiskau pho, Naisingpara, Asapara, abdima, Hajasora no bo je, abo camp le kroi si kha no. Boro le chini zaga ya, chini permanent place ong si ya. Ang le omor omor ni Hamsapara tongnai abo pho ong si ya. Aini zaga le sorkari se select khe toing ha. Sorkari se location banao ha. Aboro se chung le thannggra ye. Chini jibon jabon tongma bo panda je sorkari choungmo abo chung thanngthai ong tong. Aro mo chung boro jesuh tong pho, jesuh chung boro mahinai jrom soi ye tong ye, pho chung le ro le ma tong si ya ong ha chung le. Je dei je khe pho chung le je chini tongthai zaga sorkari zai khemo, approve khemo location no no thanng ye chung le nouh huh tang ye, chini bura rasi tong ye, aro thanngma ong thanng ba ou. Aro bo chung tini sorkari saphai ha tai sa di bar bar. Thanng nouh tang di, aro thanng nai nang ha, are hing sa ou. Ada le thanng pho no tang ha, tangmai ya kho je report ni mote khe gbangma ong tong kho chung. Khe sorkari nuhmungma wo le chung le tongchu ya dei, thanngchu ya dei, Tripura tong sleh dei, khe rang le la phi ha, chápai khe phi ha, samung wo le khe choung ya, abo khe se sorkar le chini sahka le mchi tong. Are ong ba wo aboro wo je mchi yagmo dei abo dei khe pura abo le ong ya na. Chini jan jan khaukchuimo, khaukpoihmo, thanng tangmai ya ongmo, tma ongmo tong khna. Kintu abo chini khaukchuimungma no khe chung kaham khe sakhnari runglai ya, pai pai sa no. Abo se chini main issue ong hnaima chung ou. Khe je ang nuhmo jora wo ang je aini observation mote yo Khakchang ching chung skang raisa nai hinglai ha. Khakchang raisalai ha, aro khe poila prothom wo ba ha no jepho nouhthai pa ha leveling khailai ha. Aro buju chá ya ong thanng ha, da kha kthuma ong thanng ha, nouh tangnai gothoi ya ong ha. Abo no nailai ye, abo no study khelai ye, chini DM sir song, ADM song, joto SDM madam joto salai ha. Acha, leveling of land no je nangmo ni jora wo se khe sna, bo chung ha leveling khemo se bara zaga se nosto ong dei song nai hing ye salai ha. Abo ni loge yo no machang house tini bo chung le thongla kai ye nouhchu khe tangmo se chung saphaimo chini traditional house system song tongba housing system. Abo dei khe ong ba wo machang type khe ye taoh wo chung khe mai ha. Khe ong bai tre abo lama koihma leveling khe ma tma tma le sorkari pho no choungthai ya khe chung ni je saing lamo se abo. Sorkari no chung ni je se request ma khe ou. Bo zaga leveling khe ye concrete flat khemo bai le paha zaga applicable ong ya, zaga ruh wo. Are ong bai chung no machang house khe ye kheri ma khe ye chung no kheri di hing ye chung samo ni mote yo, Government of Tripura rao accept khe ha, jang chini concern authority rao je ajang bai proposal khemo dei khe khakchang song ha. Are ong bai taoh wo khe chini daito, chini sahka wo daito ong tong. Ong ba wo tini nouh pho aro no paha leveling khe nai nang ya, abo le ong ya. Ada leveling khe nai nang khe abo particular family, abo rao list bano nai. Aini, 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 aini leveling sa khe nai nang khe. Je abo no khe mchumo jora wo sorkari leveling khe nai. Khe paha zaga le leveling khe ya sorkari. Khe lama koihma, akhe bo internal link road, tma tma buktui zaga wo public place tong, abo no leveling khe ri nai khe chung khebu request khe nai. Are ong bai paha nouhboi nouhboi leveling khe si ya. Abo no chung si nai, akhe thongla pho, nang no sa hna ri nang na, thongla pho direct thongla khe pho no kaimai ou, bo se permanent structure ong nai. Are khe bo pura puri cement ni thongla bano nai, are hing ye sa ha. Are ong bai abo dei khe chung khe na, ang choungmo le, tini nai ching yo joto suh je abo plot mainai rao suh. Plot mai ya to mai ya, alada kau tai chini ADM sir pho sa ou, to government ni responsibility, government daito. Je mai ya no mai ri ma abo le chung chinta ong tong nai nang ya. Chung chinta ma le je mainai rao se, mau chung le tangphi ya. Abo se. Chung mainai rao tanai nangnai, ang choungmo khe bodei khe chung o Government of Tripura no request khe ou chini ADM sir song no. Boro wo nrao sal porti laiso thing se, nrao ni 4 lakh mainaima rang pho se ba khe painaima se ong tong ha. Sal porti laisomo nuh tong ang le. Are ong bai abo dei khe ong ya mani, je abo plot mainai rao, hang ya aro wo, aro wo mainai nouh tamo tma mung dormitory nouh wo chung thanng ye hok thu tong nai. 1 week de, 1 month de, 2 month de. Kintu aboro khe chung tong nai, aboro toi problem de ong ha, lama problem de ong ha, abo to government daito ma la nai. Ang nijer thanng ye aro thu ye, ri chum tuinai, muhsoi kungsoi tuinai, aro tong khe se problem le bo sei, bo sei, bo sei hing chung government no pho samai nai. Are yama chung aro bu thanng ya, boro ma tong tong laiso tong ha. Nung expenditure ongmo, nung spend ongmo le government le si ya taoh wo le. Aro mi je nouhthai tongnai rao, aro thannglai di. Akhe government no ang request ma khe ou, miya jiphuh OSD sir no jang report soi khe pho soi ou. Hadu klau ha Bongo Phapara wo to free ration ri yag ou, khe vegetable ri yag ou, tautui pointo ri yag ou, akraing pointo ri yag ou. Je abo chung government no request khemo de. Abo ni same system, nrao thanng ye aro tong khe abo same system no chung government no pho request ma khe nai. Nrao aro thanng tong khe chung abo bebostha khe nai. Thing can be done, but if they don't go, then ajang bai, ajang bai no khe tong ya khe jang bai pho khe ya ma kau ya. Aro bo boro pho government se, aro pho government se. Aro bai chung abo no chung choung na, aro mi chung pura puri chini interest, chung tang chumo ma chung khaphang kiaomo ma no chung phnuh nai nang ou. Khe aboro mote yo tre chini problem jate ja nouh bai nouh space kroi, tma kroi, abo government bai chung salai tong ou. Abo dei khe no hadu klau wo pho je abo space kroi ongnaima, ada le pa remove khe no, setting uchih ma khe snam phi ya. Aro mi mnusu ba, chung pho mnusu ong ye drao tongnai nang ba tini ksi nouh tangthai kroi, stoi nouh tangthai kroi, nouh bai nouh pho laiso mai ya, family segregation nanan rokom pho no tongphi yo. O bo Delhi, Kolkata, Bombay dei khe jini pura puri flat system dei khe, compartment keha wo se pa latrine facility, toilet, nanan rokom sitting room, kitchen, abo khe le tongphi ya ba. Mnusu chung tong tong nang ou. Abo baoh panda chung sorkari bai salai ye, government no chung request khe tong ou. Je maimo jora le ada plot le chung ro khahamthai pho no cancel khe ye tre zaga wo chung ma boilaimo pho no tong ou. Aro bai abo dei khe se thanng nai, taoh wo le chung le je chung interest chung khatungmo abo no chung phnuh sna. Hamsa para le chini omor ni zaga ong si ya. Abo no chung chung nai, tha nai. Khe boro wo abo khong ya mano sing khe chung le government bai pho hang ya hing nai. Government ni rangkho poicha no chung chá hoih khe abo chung chini sahka case pho kláimaimo se. Khauha pho government ni rang le mangna chung chámai ya ong ba wo. Abo dei khe chung khnang pho problem ong mai nai. Khe tang sama ang pura puri mani yo, being tai biaram nanan rokom rang bu yag wo tui mai tong aba khe. Abo ong ya ada le sphái phai ha. Khe mphang ramo, tma ramo khau khau hui hui, forest department no khauma ralai ou, ho ho sasa palma tui bi ou, aro pho kudurga spend ong ha chini brouh. Abo khe ong thanng thing yo pho, raisa mai ya, akhe ada ada zaga le bo forest department bai pho no problem ong tong, mesi kaiskau pho, tainglai tui, tainglai tui song ajang public bai akhe se. Abo ni baoh panda wo sorkari department bai pho, kaham khe salai ya ma ang salai tong ou, government je forest department bai pho. Aro bo ni a problem rao pho chung bukti dei khe solve khelai nai. Abo dei khe pho no chung khelai nai nang nai, ma pho no ma khelai nai. Are hima chung khe bibhinno chini problem tong ou. Khaukchuimo, khaukchuimo chung buskang wo hing thanngma abo le signatory organization hing tong ou. Abo rao dei khe chung tui ye ma salai nai. Aro mi je pho nrao ni interest se phnuh di, nrao problem ong khe one by one, person to person. Abo no chung soi ye, nang khe remark kalam soi pho no, bukti no thanng khe nai. Abo khe se chung chini sorkari no samai nai. Are mane chung boro achouh tong, tma problem ong ha si ya ong khe, sorkar no bo chung are se, are se bo particular problem bo samai ya ong khe, chung se hang ya klái tong. Aro bai ye abo no ma sa ou, takhu rao, khu rao joto no no request ma khemo le bodei se, je list out khe di, je tangmai naima brouh thanng ye aro thu tong si. Hapta ksung 2, ksung 3. Ta phai di, nono mairung mangna ma chá nai sorkari, tini akraing pointo suri pho ma ri nai, khe tre tre joto suh nangmo nono ri ye khe naima, khe nai nang nai. Khe bo ksi nouh, stoi nouh ta ma bo panda pho sorkari ri tong ou, ujang klau rao bai pho rang pho poicha ri tong ou. Nung ongnai thanng tong sing khe abo ni pho chung mai nai are hing chung chung na. Khe chung chini motivator phongthou, ang phongthou, joto phongthou pah ha, house to house khe chung visit khe mai ya pho, nang problem tong khe chini sa phai di. Phone bai pho samai yo, ono pho, are se, are se, are se, are se hing di. Abo khe se khelai na hing ye, jang sir pho jang meeting thanai dosi tongba, bosuh no sagra nai ha.